Bonjour, c'est Barbara Pravi pour Pure Session et je vais vous chanter trois chansons. La première s'appelle Kid, c'est une adaptation de la chanson d'Eddie de Préto et je l'ai réécrite avec un garçon qui s'appelle Tomislav Matosin, du point de vue féminin en fait. Et voilà, c'est de bon augure pour la journée des femmes. Tu seras gentille, ma fille, je ne veux voir aucun air contrarié. Sur ton joli minois, tu devrais remercier toutes celles qui ont lutté pour que toi, tu puisses faire tes choix et te surpasser. Tu seras docile, ma fille, je ne veux voir aucune once de fatigue, ni de cernes, ni de gestes qui veulent dire, et Dieu sait qu'il faut être une mère et pouvoir tenir, travailler, entretenir le foyer. Et tu seras jolie, ma fille. Ta silhouette, sa minceur, l'esthétique, les figures imposées, les dictates, le verdict. Il faut être belle pour se faire aimer, même quand les regards seront lubriques. Tu seras habile, ma fille, pour tirer ton épingle du jeu. D'Athéna ou Vénus, soit les devoirs bien plus. Tu voudrais t'en sortir sans souffrir d'être une femme aujourd'hui, mais ça n'y compte pas. Au fond, tu n'as pas le choix. Au fond, tu n'as pas le choix. Tu seras gentille, ma fille, je veux voir ton teint rose se noircir de rimmel quand il part et qu'il n'ose pas te dire que l'amour a fané pour de bon et qu'il t'embobine sans avouer ses raisons. Tu seras docile, ma fille, tu iras presque jusqu'à jouer pour une place, pour un rôle, un jeu déjà truqué. Si tu encours le risque, tu pourras toujours balancer, accabler ton clavier. Tu seras jolie, ma fille, Photoshop, réseau en abondance, parce que tout doit briller dans ton monde parfait. Des selfies, des duck face sans tout sens, dans cette folle course au like, quelle place pour le vrai. Tu seras habile, ma fille, bien consciente de vivre dans un monde déréglé, délirant, qui te ronge et t'agace, sans savoir où te mettre, s'il faut dire ou se taire. Tu vivras comme te dicte la masse, mais au fond, tu n'as pas le choix. Au fond, tu n'as pas le choix. Et moi, qui suis l'une de ces filles, dis-moi, dis-moi, quelle place j'ai aujourd'hui? C'est quoi le bon compromis pour éviter les pièges et réussir ma vie? Bravo à Lucien Favreau au clavier. Et on va accueillir Hugo. Salut Hugo. La prochaine chanson s'appelle « Pas grandir » et c'est une de mes chansons. Elle est sortie il y a quelques mois et je trouve qu'elle va bien dans ce contexte de journée des femmes parce que, en fait, elle parle du fait que quand on arrive dans l'âge adulte, quand on est une femme, vu que je suis une femme, je ne peux pas parler pour les hommes, on n'est pas forcément, on ne nous donne pas les clés, on ne nous donne pas les codes pour agir dans la société et on n'est pas toujours prête, en tout cas moi je sais que j'ai pas toujours été prête à affronter certaines situations. Et donc voilà, pas grandir. Quand on est petit, on rêve d'être grand. Un jour je serai comme papa, maman. J'irai au travail, j'aurai des enfants. Devenir un grand, c'est dans si longtemps. On dit que si je veux réussir, faut être bonne à l'école, qu'on ne forge pas son avenir dans la salle de colle, que l'école ça apprend la vie. Mais moi, si je n'en ai pas envie, si je veux faire ma place autrement, personne m'a demandé mon avis. Comment faire si je veux pas grandir, pas grandir? Comment faire pour ne pas grandir, pas grandir? Comment faire si je veux pas grandir, non pas grandir? Comment faire pour ne pas grandir, pas grandir? Quand on
on est petit, on voit les choses en grand, comme dans les films héros ou méchants. Et puis on apprend que les choses ont un prix, c'est pas devant les écrans que l'on apprend la vie. Je vois bien que quand on est une femme, il faut tout accepter, obéir à plus fort que soi et puis tout encaisser. Je veux des amants et pas des maîtres, car moi je ne veux pas me soumettre. Être une femme c'est trop compliqué, j'aimerais continuer de rêver. Comment faire si je veux pas grandir, pas grandir? Comment faire pour ne pas grandir, pas grandir? Comment faire si je veux pas grandir, non pas grandir? Comment faire pour ne pas grandir, pas grandir? Aïe aïe aïe. Oh aïe ah, ah, pas grandir ah, ah. Oh aïe ah, ah, ah. Il faut être fort et responsable. Y a plus grand place pour l'insouciance. Si j'avais su, j'aurais pris le temps de rester un peu en enfance. Comment faire si je veux pas grandir, pas grandir? Comment faire pour ne pas grandir, pas grandir? Comment faire si je veux pas grandir, non, pas grandir? Comment faire pour ne pas grandir, pas grandir? Comment faire si je veux pas grandir, pas grandir? Comment faire pour ne pas grandir? Comment faire si je veux pas grandir, non, pas grandir? Comment faire pour ne pas grandir, pas grandir? Aïe ah, ah, oh aïe ah, ah, pas grandir ah, ah, oh aïe ah, ah, pas grandir, je veux pas grandir, je veux pas grandir. Bravo. Il fait très froid, on nous avait promis du soleil et en fait on est dans un garage et il fait moins 12. Ça va les mains? Bof bof, ça va aller? La prochaine chanson, qui est la dernière, s'appelle Dommage et elle n'est pas de moi, c'est une reprise de Big Flo et Oli. Et voilà, je trouvais que les deux couplets essentiellement féminins étaient très actuels, en tout cas ils vont très bien avec cette journée qui est la journée de la femme. Hugo, tu es prêt? Allez. Louis prend son bus comme tous les matins. Il croise cette même fille avec son doux parfum. Qu'elle vienne lui parler, il espère tous les jours. Ce qu'il ressent au fond de lui, c'est ce qu'on appelle l'amour. Mais Louis, il est timide et elle, elle est si belle. Il ne veut pas y aller, il est collé au fond de son siège. Une fois, elle lui a souri quand elle est descendue. Et depuis ce jour-là, il ne l'a jamais revue. Ah, il aurait dû y aller, il aurait dû le faire. Crois-moi, on a tous dit assez dommage, assez dommage. C'est peut-être la dernière fois. Yasmine a une belle voix, elle sait qu'elle est douée. Dans la tempête de sa vie, la musique est sa bouée. Face à ses mélodies, le monde est à ses pieds. Mais son père lui répétait, trouve-toi un vrai métier. Parfois elle s'imagine sous la lumière des projecteurs, sur la scène à recevoir des compliments et des jets de fleurs. Mais Yasmine est rouillée, coincée dans la routine. Ça lui arrive de chanter quand elle travaille à l'usine. Ah, elle aurait dû y aller, elle aurait dû le faire. Crois-moi, on a tous dit assez dommage, assez dommage. C'est peut-être la dernière fois. Ah, elle aurait dû y aller, elle aurait dû le faire. Crois-moi, on a tous dit assez dommage, assez dommage. C'est peut-être la dernière fois. Diego est affalé au fond du canapé. Il engueule son petit frère quand il passe devant la télé. Ses amis sont sortis, il ne les a pas suivis. Comme souvent, seule la lune viendra lui tenir compagnie. Diego est triste, il ne veut rien faire de sa nuit. Il déprime de ne pas trouver la femme de sa vie. Mais mon pauvre Diego, tu t'es tellement trompé. C'était à cette soirée que t'allais la rencontrer. Ah, il aurait dû y aller, il aurait dû le faire. Crois-moi, on a tous dit assez dommage, assez dommage. C'est peut-être la dernière fois.
Peut-être la dernière fois. Pauline, elle est discrète, elle oublie qu'elle est belle. Elle a surtout le corps des taches de la couleur du ciel. Son mari rentre bientôt, elle veut même pas y penser. Quand il lui prend le bras, c'est pas pour la faire danser. Elle repense à la mairie, cette décision qu'elle a prise, à cet après-midi où elle avait fait sa valise. Elle avait un avenir, un fils à élever. Après la dernière danse, elle ne s'est pas relevée. Elle aurait dû y aller. On a tous dit assez dommage, c'est peut-être la dernière fois. Elle aurait dû y aller, elle aurait dû le faire, crois-moi. On a tous dit assez dommage, c'est peut-être la dernière fois. Vaut mieux vivre avec des remords. Lucien Favreau et Hugo Marcus. Et moi, c'était Barbara Pravi. Merci beaucoup.